Tu m'appelles par-delà des eaux, dans l'inconnu, aucun appui. Et tu te révèles dans ce mystère, dans l'abîme, ma foi demeure. Et j'invoquerai ton saint nom, portant mes yeux vers l'horizon. Dans la tempête, tes bras abriteront mon âme. Je t'appartiens et tu es mien. Abonde dans les profondeurs, ta main puissante me guidera. Quand mes pieds tremblent et la peur m'inonde, tu es présent, tu ne faillis pas. Donc j'invoque Saint-Esprit, repousse les limites de ma foi. Apprends-moi à marcher sur l'eau, peu importe où tu m'appelles. Conduis-moi plus loin que je n'oserais m'avancer, et ma foi sera fortifiée dans la présence de mon Sauveur. Saint-Esprit, repousse les limites de ma foi. Apprends-moi à marcher sur l'eau, peu importe où tu m'appelles. Conduis-moi plus loin que je n'oserais m'avancer, et ma foi sera fortifiée dans la présence de mon Sauveur. Saint-Esprit, repousse les limites de ma foi. Apprends-moi à marcher sur l'eau, peu importe où tu m'appelles.
tu es mien. Seigneur Jésus, toi qui es investi de tout pouvoir, de toute autorité, conduis-moi plus loin que je n'oserais m'avancer. Conduis-nous, tes enfants, tes rachetés, plus loin que nous n'oserions nous avancer, Seigneur. Fais-nous cette grâce, fais-nous cette grâce, fais-nous cette grâce encore. Pardonne nos nombreux péchés, nos iniquités sans nombre, et fais en sorte que, oh Dieu, nous arrivions à participer aux noces de l'agneau, au tournant de l'histoire. Merci Seigneur, merci Papa. Béni soit ton Saint-Nom à jamais. Amen. Bien-aimés frères et sœurs et amis de partout, bonjour, bon matin. Que la paix toute suffisante du Seigneur notre Dieu soit avec nous tous et toutes. Psaume 86, verset 5. Car tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. Un océan de grâce et de pardon. Un océan de grâce et de pardon. Voilà le titre que j'essaie de donner à ce verset. Oui, c'est un havre de paix dans la tempête. Le psaume 86, verset 5, est un verset qui résonne comme une douce mélodie au cœur de l'épreuve. Dans la fournaise même, une douce mélodie pour les racheter, les sauver. Lorsque les vagues de la vie se déchaînent et que les ténèbres menacent de nous engloutir, ces paroles nous offrent un refuge, un havre de paix où la grâce et le pardon de Dieu rayonnent. Considérons une à une, bien-aimés, les trois composantes de ce verset du psaume. Premièrement, car tu es bon, Seigneur. Tu es bon, Seigneur. La bonté de Dieu est la source de toute consolation. Vous qui pleurez le départ d'un être cher, vous qui êtes incapables de vous consoler à cause de ce bien-aimé disparu, emporté. Écoutez, la bonté de Dieu est la source de toute consolation. Elle n'est pas une simple bienveillance, mais une tendre affection qui se manifeste envers tous, sans distinction. Cette bonté est infinie et inépuisable. C'est un océan dans lequel nous pouvons nous plonger en toute confiance. Deuxième élément du verset, tu pardonnes. Tu pardonnes. Le pardon de Dieu est un don précieux, une offrande de miséricorde qui efface nos erreurs et nous offre une nouvelle chance. Il n'est pas un simple oubli,
mais un acte d'amour qui restaure et réconcilie. La troisième partie du verset nous dit, « Tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. » L'amour de Dieu est universel et inconditionnel. Il n'est pas réservé à une élite, à un petit groupe sélect, mais s'étend à tous ceux qui se tournent vers lui avec un cœur sincère. Ce que demande Dieu de nous, c'est cette sincérité, ce cœur sincère. Cet amour est une force qui nous attire et nous transforme, nous invitant à vivre dans la lumière de sa grâce. Voilà l'amour de Dieu. Ainsi nous chantons et disons, « Tu es bon, Seigneur. » Car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. Mes lèvres célèbrent tes louanges. J'élèverai mes mains en ton nom. J'élèverai mes mains en ton nom. Bien-aimés du Seigneur, la bonté de Dieu vaut mieux que tout ce qui existe dans ce bas monde. Elle vaut mieux que la vie même, cette vie à laquelle vous et moi nous nous accrochons tellement. Un message de soi et de transformation, voilà ce qu'est ce verset. Ce verset n'est pas une simple déclaration, mais une invitation à vivre une expérience transformatrice. En méditant sur la bonté, le pardon et l'amour de Dieu, nous pouvons trouver premièrement la consolation dans les moments difficiles. Deuxièmement, recevoir le pardon de nos péchés. 3. Expérimenter la liberté intérieure, se sentir libre en dedans à l'intérieur de nous. 4. Grandir dans l'amour de Dieu et de notre prochain aussi. Et 5. Devenir
des instruments de grâce et de miséricorde dans le monde. Dieu veut que vous et moi, nous soyons des instruments, que nous devenions des instruments de grâce et de miséricorde dans ce monde. Voilà pourquoi il nous conserve encore la vie. Donc, c'est un appel à l'action. Un appel à l'action. Le psaume 86, verset 5, nous invite à nous tourner vers Dieu avec confiance, à invoquer son nom et à recevoir la multitude de ses bénédictions. Alors, n'hésitez pas à lever les yeux vers le ciel et à crier vers Dieu. Père, montre-moi ta bonté, ton pardon et ton amour, que je sois transformé par ta grâce et que je vive pour te glorifier. Voulez-vous aller plus loin? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Alors, lisez tout le psaume 86 en entier, bien-aimé. Méditez sur les 3 attributs de Dieu évoqués dans le verset 5. Bonté, pardon, amour. Et réfléchissez ensuite à comment vous pouvez vivre la grâce et le pardon de Dieu dans votre vie quotidienne. Oh, je souhaite que vous soyez bénis et encouragés par la parole de Dieu, frères et sœurs. Nous allons écouter Anateko dans Un si grand amour. Tu es toujours là quand j'ai besoin de toi. Ta présence me rassure et fortifie ma foi. Je n'ai plus besoin de te chercher très loin, car tu habites en moi par ton Esprit Saint. Oh, quelle joie de savoir que tu m'aimes tant, d'un amour si grand, inconditionnellement. Je veux chanter notre amour pour que celui qui croit ne périsse pas, mais vive éternellement. Quand le moment viendra d'aller vers l'au-delà, je n'aurai pas de peine, mais rien que de la joie.
sang sur la croix. Car je sais que mon roi, il m'accueillera, me prendra dans ses bras. Quel beau jour ce sera. Oh, quelle joie de savoir que tu m'aimes tant. Un amour si grand, inconditionnellement. Je veux chanter notre amour, que celui qui croit ne périsse pas, mais vive éternellement. Après cette chanson de Anna Teko, je vous apporte comme conclusion un sonnet découlant des attributs bonté, pardon et amour de Dieu pour les siens. Écoutez ça. Ô Dieu d'amour, source de bonté infinie, ton pardon divin inonde nos vies, enveloppant nos cœurs de ta grâce bénie. Ta lumière éclaire nos nuits assombries. Ta bonté, telle une douce caresse, apaise nos peines et nos détresses. Elle console nos âmes en faiblesse et nous guide sur le chemin de la sagesse. Ton pardon, ô divin miséricordieux, efface nos fautes, nos péchés odieux. Il nous libère de nos lourds fardeaux et nous élève vers des cieux radieux. Ton amour, tel un océan sans fin, nous comble de joie et de paix sereine. Il nous unit, ô Dieu, dans un même destin et éclaire notre route incertaine. Ô Dieu d'amour, de bonté et de pardon, nous te louerons, t'adorons à l'unisson. Ton amour éternel, sublime horizon, guide nos vies vers ton royaume, ô rédemption. Alléluia. Merci Seigneur de me donner de pouvoir élever ton beau nom au travers de ces mots. Béni soit ton nom à jamais. Amen. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce.